Tag nrho peb cov sawv daws na. Hnub no kuv tuaj hauj lwm ntawm no, kuv tuaj ib qho video ntawm no rau peb sawv daws pom yom. Peb ces niaj hnub tuaj ua tej niag qhov, cov niag no lawv hu ua biogas no na, lus Nyab Laj na. Ho peb lus Hmoob mas lawv hu ua tais rau dej no. Cov tais rau dej no kuj thiab loj zoo nkauj kawg li. Qhov chaw peb hauj lwm nyob sab hauv ib pliag uas coj nej mus saib na. Peb tsis tau muaj leej twg tsis tau pom no los coj nej mus saib na, nyob rau sab hauv. Tag nrho tej chaw peb hauj lwm ces nyob rau sab hauv tag nrho li. Coj nej mus saib ib qho me ntsis hauv no na, cov peb ua tau na. Ho nws zoo li no na, nws muaj ib co hlab, cov no yog leej twg nyiam ua no los peb tus xov tooj los yeej tau. Ib pliag lawv tseem muab txiav na cov no, lawv muab txiav tas ces nws thiaj li ua tau na. Tus no tus pog luj luj cov nyuam rau peb na. Peb ua hauj lwm hauv no xwb os cov phooj ywg na. Peb chaw peb hauj lwm hauv no na. Tag kis no kuv tseem ua tag lub no na, tab sis mas ib pliag muab hle no na. Ib pliag tseem muab nws hle los tau na. Ho cas peb ua lub tais nyob pem na. Kuv caw tag nrho peb ua hauj lwm ces hauv no na. Ho pem lub npas pem mas yog lub npas lawv ua toos na, ua toos nyob rau sab pem. Tej chaw peb hauj lwm ces nyob hauv no xwb. Ib pliag kuv mam coj nej mus saib cov qhov peb hauj lwm tom lub tais tod. Rồi, ok. Rồi. Rồi, ok. Làm một phút rồi. Nhưng mà xem nó đầy trên nước chưa? Teb chaws peb hauj lwm na, zoo li no xwb. Zoo li no xwb yuav li cas ua na, cov phooj ywg. Tom qab yuav ua li cas li lawm, dej ntau dhau lawm. Yog koj cheb no los? Es tsis tas cheb nws tsis mus sab nraud li los? Yeej khwv kawg li thiab tus kwv no na. Ntshe na nws khwv kawg li nws tseem mus nqus lub niag maiv no thiab. Es yog tam sim no tsis tau nqus hauv no ib pliag xwb, muab nqus lub nram ko tso, cov dej no ces kav chawj nws tso, tsam yuav tsis ua hauj lwm thiab. Dej no ntau kawg li yeej tsis pom qab li cas li na phooj ywg. Dej ntau kawg li yeej tsis, nước chưa chảy đâu, bật lại đi. Cov dej no los qias nws kawg li thiab. Tus kwv no los yeej sib zog kawg ib hnub tav no li thiab na, ib tag kis no li thiab ntag los ho. Qhov chaw mus dej no nrad kuj yeej tsis zoo kiag li na. Nej puas tau pom na, tus dej no nrad los thaum peb mus thob sib zog kawg ib hnub tag nrho zog thiab ntag lauj. Yeej sib zog kawg li thiaj li ua tau thiab. Nước chảy rồi mà em. Sao lại dạo lại nó, nước chảy rồi đấy. Cov tais kuv peb ua na, ua tawm hauv lub los los na. Ua me ntsis zoo li no tsawv xwb na. Nws me ntsis muaj teb chaws lawv muab phun ntsuab ntsuab no no, mas ua ib yam li no los mus xwb na. Mas mus no ntag, cov qhov tais no los ob hnub kuv tus kwv twb poob hauv lawm thiab, tab sis mas nws raug sab li cas thiab tiag, tab sis nws twb rau khau lawm thiab kuj tsis ua cas li. No xwb los kuj yeej sab kawg li na. Nej pab saib kuv tus kwv na, Ib pliag nws yuav npawg lub qhov dej pem no na. No los me ntsis ua nyuaj nyuaj rau sawv thiab. Nej saib kawg nws lub qhov dej pem saib yuav zoo li cas. Yuav ua li mus noog nws seb nws yuav tau li cas. Es tus kwv npawg, koj ua ib hnub tav no ntawm no los? Khwv kawg li thiab yom. Maj mam ua tej hauj lwm no ces yeej ib yam nkaus xwb.